Get the point. Take a step forward. Wasali Nyasaye. Tumefukuza Mungu kutoka nyumbani mwetu, kutoka makanisa yetu. Ndiyo sababu nketima nyeti naenda na manate banga tima nyeti tinda manyabuya lakini nko igunde egento gekoro kwekera mbauti inaga getegereire gekote banga korwabu ibacha omongino ya mugakoyo ma omulisi bwa kanisa na nyorwa mangana makumia mangana manene mwana koigwa mangana ikoru ibacha keramba utinko bwata keribacha abana banyasaye mbuya more ekeramba utinko bwata keribacho mangana na koru ibacho mwana koigwa mulisi onde obwatire koru ibacha aenda bali ayabalisi narago soka ongeli go kwoba lero ongeli ngaigwacha ngeli bakoba ngeli nabana amanyete nga tugu cha kondemera ngeli nchwa ngeli kuba kuikarasa ongeli tigamba tebe ngakiende igama nganaya inki oyo no molisio motanga ni orase kanisa igono wali kanisa amangana agatoka korwekera mbauti ngakitwa kora twayanyora iga komongino yoro igo tukutanse omongino gire ko irule bo 6 amangana twamoka kima bantu twese no tole bosongari tokagera baba nkiare go kobori omongina akaeresa kirigento ngeli naye entagete ongeli takorwa ongeli niga go ikaransa asengo korora kongo mwali rali banongeli tomanya gotikana lakini nkomo tuli ochote bege konekia cheta inje giacherete naye nacherete ongeli kwe hakuna kitu aba Israeli bakatebe bakero batebi kungo monene tali kogenda mona barabwo bageitia bakamuma elinde nyasaga tebanga kero mwarusiri chinyasa chingimbya banongeli asokugwera ekero mora rusie binyasaye bigani lirali ni ntaramo nayo igo mutagete tokore crusade ye nyasatalia ngakinko babori igo mutagete to banyasatalia aba malaika bara woka keto bwenere give the Lord his presence want to be here. We need to invoke the Lord his presence among us. Yani tuligio bosi bwa nyasaye nataka nimjue nekerogo chikoligio bosi bwa nyasaye goikorusie ebyechabera abakungu abamwechabeire ke basacha bechabere tubwene nubwechinderi agoteba nganchembwe kaine tata ne bunduki omulisi okora ekanisa gwakaga mwa onyumba ogotogonya korupurupiti Rusia byechabero Rusia bakungu abarusi Ebitina Ebiroro se paka lero mwamekiria abantu basinyiru korandi igo bagotere bitina byoka kachimotegerera chikwaya chigotera kurugusia ngakibagotera tetige bitina nego chaya tere tetige bitina nego chaya okorenga linga mangana ina arali ngaterwe inda abantu bamanya goteba ngega kiari bitina byato cyandire kanisa ime ongeli ngimongo kora nibitina amwanya koko kora bitina ga soka sikokolere bitina bya wisiko omonene na atagete gutara mona intuto ikeka nkatogocha daliro goro togocha bande mbale moko genda rugoronsa atanga tikatura genda rugoronsa nabona bamwatira korwa atura genda rugoronsa muri ko genda igoro diria bande bagotaba igoro ndoche natigire biense anindo gororo ndoche tinatige biense Niogoroche tina tige bien dakia ko romo rogia gotoke kanisa ime ngayagochi ndogoro ebitina ngaibigochia obonyaka ngaibogochia
igoro nero kwamanya ko iguba goitaba ntemioyo igoro nenkongu igoro ndi yako ngete ko Yesu akuro musaraba. Jesus has ransomed us. Jesus has died for us. Jesus has finished it for us. Nga yako ngera bantu mwako ngirigoro bono chinsechi kogenda toraso weitia okorusia binyasaye oweiti pi elinde torangerio obonene bwa Nyasaye bocha. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Bono kero omonto chaka kurigia sogo kwanera na Nyasaye moka korwe ebirogo ebyo igio bosi bwa monene Abaisiraeli kero bagwite igogo baumatete bakauma manse bonsi bakachaka kurigia obosi bwa Nyasaye tagoteba ng'amagoro akonyarire tuga manse mosasimo monene nindigete manye ye amagoro ayingo chiare kobwena asenga ncho yo kurigia obosi bwa monene ebi Nyasaye byebigani omonene atali gusasima mona into muro chibuna tutali gusasima muro chibuna Nyasaye talia Nyasaye nalinga akabantu bagwaka nebirogo ekanisa ime abantu bagwaka na chinkundi ekanisa ime abantu bagoitane ekanisa ime abantu bagokora campaign ase ekanisa y'omonene tatanara nataka nimjue Yesu nani zidi kufahamu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Kila mtu sasa penye ako aanze kuomba kimoyomoyo. Utaratibu wa maombi ni kwamba unatubu dhambi zako. Unatubu dhambi za wawili wenzako walio kando kando yako. Uwaombee watu wawili ambao unahitaji Mungu akawaguze. Tunakemea nguvu za shetani na za ibilisi kutoka kwa mkutano huu. Hasa vipasa sauti hizi tunazozitumia shetani anasifamia Bwana na akashuke. Tuite, let us claim the presence of the Lord to be with us in this meeting. Tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu, tuombee nchi yetu ya Kenya. Tuombe kabisa Mungu akatushukie na akatuonekanie. Alivyoshuka wakati wa Musa, alivyokuja kwa Musa, alivyomuita, alivyoamuru ya kwamba lazima ataenda pamoja na wao. Nasi tukijitoa Mungu ataenda pamoja nasi na mabadiliko makubwa yataonekana. Usinipite, kila mtu akiomba. Nisikie unapozuru wengine. Usinipite Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine. Usinipite kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Jesus is passing this way today, this way today, this way today. Jesus is passing this way
today is passing this way today. Yes, ongo itaria iga nero aiga nero aiga. Yes, ongo itaria iga go itaria aiga nero. Omochenu tata Nyasaye aseri etaria Yesu Kristo twaurukira asobosi bwao asemagorobeye abanyene ebibe bogokumia twechabirete ebyechabiro byaitu n'omanyete ebyechabiro tuli nabyo n'omanyete ebyechabiro omukungu oli abegete ebyechabiro omusacha oli ali nabyo ebyechabiro abasayi baraba begete ebyechabiro abaana bayabekire. Tata Nyasaye tuligaligie tunuganuge tuorokikegima unakwaorogetia Abaisiraeli bageitia bakarusie ebyechabiro ebigani bakarusi Kinyasaye chingani elindo gatebanga norole kiora abakolere na intunotagete torusie ebinyasaye byonsi torusi kerekemo Yesu elindo ligie kiogo tokolera elindo le kiogo kolera kifamily kyaitu elindo le kiogo kolera abana baitu elindo le kiogo kolera abasacha baitu elindo le kiogo kolera abakungu elindo le kiogo kolera abakwani bacheta. Tata Nyasaye omwana n'omoikomo cheno igo twaurukira asure asogweitio konene korancha amanyinga Yesu amanyinga Yesu aitegete Calvary. Your own presence is which we call upon this hour, that God come and make a special visit in our midst as old Jehovah. May your feeling, may your dwelling presence come. May you not deny us because we are tough-headed. Father God, may you come. May you speak to us. May you give us your power. May your presence go with us. We are not going to move this meeting. We are not going on with this meeting except that you come, that we walk with you. Don't send angels, Lord. Land the heavens and come down. Ninchu Yesu tandora igoro chiche o merana monaintu o merana no kogani wakero yomo o merana no kogani we crusade ye o merana n'abarandi bacheta o merana n'abagaka bachira o merana n'abantu bategerere telio gieri o merana n'abakunywa o merana n'abagotinda o merana n'obonyakatu akolire o merana n'amangana mamwamu ebyechabero tubwate Yesu virusi twasabire Nyasaye ochiche asengenjo yenze ya Kenya twasabire tata ochiche omera namone kanisa yawe yegi Adventista asensengima ninchu tata ninchu asabarai ninchu asabatenenete ninchu asabarandi n'abalisia ninchu asabadiko n'abadikonesi ninchu asabatelia ninchu asabana bapatifinder ambassadors n'ebyombe byansibira asenyumba yawo ninchu hakitago totiga. We bleed your presence. We bleed for your presence, Daddy. We bleed for your power, Daddy. We bleed that you continue with us and be with us. Kabamo 9 bono bono kwana mo 9 ase ekipindi ya family life, family matters. Father God, may you speak to us. Speak to us powerfully and give us the nourishment of your glory of heaven. In Jesus' name we pray and trust. Amen. God bless. Basi abange igo tole chinyomo abande igo twanyome twe asengencho pressure ya titi gikabagwa kinire ayatukwana konyorondi nkwana kororondi onda akagechigwa onda akabuligwa nkyutaranyomera nayo mu murabwika asenkeye abande bakanyoma asengencha bakiale n'abagisangi babo banyomirwe banyomire okanyomwa
tomanyeti omonyene nyomo ningo tochieti osabe manyo okoranerie genteke ne kyo monyene egari yene yo monyene twaiendesha kwa kishindo abande abamura bande chingaki chiamaga gake bari kunyoma ko baikira segetwori bagwakochwa batebaniaje kwana gwaka mukao na ya nchena na kumwaka nkingo mubuli yamo musubati uri bwejogete kamatebi musubati ta kurungia ya utamo mene tiuru igo tago gusika buno musacha basi hamotebi bono gachi na yumwake omukuri kabisa abande bagenda baliri bakurya bakungu babo kinyomo cyabo cyane urienda batebeti matenga njoma tenko moitana matebi kirakira ta kwana iga abantu bande go bakunyoma asenge njo yabasaye babo and they are running their marriages because of their neighbors buna abagisangi baba bakokora kinyomo cyabo nabarabuna bo baligo bono bamanyeti the ideal goal of God bono lero ntwegereri ingane limo oyo monyene nyomeye inkiatagete what does he want? What is the idea goal of marriage? Because he's the first one, because he's the one who performed the first marriage in the Garden of Eden. He's the one who brought it is not good for man to live alone. That is God's mind. But he left also man to decide in his end. Yes, I need a kaburinga. There is nothing of my kind. Elinde nyasai akamubombera omukungu. Nerago tebanga neri ugalian. Akamuruka marieta maya elieta lya maskani. Ekara bakungu bakorangiringa omukungu oyo. Ago tebanga nchemoka ogo nkungia. Elieta ntata intuna bakungu mama na batebetinga na aliko chakutungu mosacha na alekwero extra. But I want to tell God and thank God I was created by a man. Na tunge tuo mokungu mama igo amenyete buno mokungu nche ingo dara buno mokungu mwete nango kwana buno mokungu buya mole ngo kwana ne buno mosacha moigwete ingo kwana bunango ngakimuru chengo kora igora ngo kora ne buno mosacha sengo kora buno mokungu. I perfectly stay like a woman because that is how God designed me. Basacha mora amugo itira chinde ende na basoroi. Kachimotige kababa sacha pi nchembegeli ngana yokoro kwa muntu mosacha ngendoki. Ntole yake. Togendererete. Genderera gocha. The institution that God himself is the originator, the creator of the universe. Inkiago teba. Hebrews 13 verse 4. Hebrews 13 verse 4. Somango. Ninkie nyomo. Inki nyasai. Abwa teigoro ye nyomo. Tata soma mwanone. Walikago teba. Yes. Oko nyomana gosikwe n'abantu bonse. Ndoa na yeshimiwe na watu wote. Na ebirarero bibe. Hallelujah. Ne ebirarero bisikwe. Mbuyamole. Amina. Imbuyamole kuratika twagenda ngorongoro umwana n'ugutaye n'umurandi. Bono goto kamagate bangenywa esiku n'abantu bonke. Bonse. Abantu mbasigetenywa abagakamba sigetenywa abakungu mbasigetenywa abasaye mbasigetenywa abana mbasigetenywa. A few minutes before I came to pulpit igona kerwe simi ngote bigungu mwana yomo omwana gagende zukuru tishoni wana mambia ngina ga mwanda umogosaliye ndagerogenda ngina ga ngakira ukulira okubote banga Joyce na kule iga ne rusa ya chakire bintu bana ko bibuate tense mama eta sabane bani wali chinse mama ate binyaro kebi muna byesi biri bana maguta biye yakira kiriato ni ko tempinti sutani biye yaka igwa omongino horia iga kolera iga
Ogontebia. Joyce nkoro yana yatandukire. Omwana oyo ndoche nkomutugutande kubuyu tuguto omwana owo. Ngakio komutugutanki akora. Ngagagende skuru otereke bitabu kirasini ogenda lyuko mwalimu gona murigereria. Mwalimu gokora ngo mwalimu nare ogenda tuition ye. Ogenda omanya kokora onyorekana omwana ochosoa esaiga y'omusacha. Musacha kamureni kagwa kamama chinga kiech. Kaine kaigo omwana oli asoko mwalimu omuganyo muboli kayokorwa. Oakera ngina minyokange nyaruka yae gotebia sego koraki. Ngayaya ngumo muruyo ganyora nchira agantureteni agantebina manyetumo ganone nabono korulero nantachieti mwaye arangineka naigo bono ganguchiko igagucho gontangaza bono gonko gendo ungineka na irana tantangaza buyamora bakungu enyomo esikwe n'abantu barenga mwana inasigete biralero byenyomo boli mwana yenyaruka obisikire igo nabasae babwatokire basikoire biralero igo babisikoire iganyuma ibachagwete meteme go batingorete mwaroche corona period igento kiabete abana go bakoira ne skuru bana kiru mwana gato sitikiru mwana gato sit abana bamba sigete biralero byenyomo abali mumba sigete biralero byenyomo mwalimu oyo mogango tebigunga akuna kubeka abana mulito kibesa chiayera tali gosomeri bana era nabo obisakuna gwaka elinde mba mubuta taba interdicted because of carnal knowledge igaba ali mumba sigete biralero inkiamalika goteba nsomere korwalia mokungwa nsomere korwa bweke gusi Hebrews 13 verse 4 Soma ngege songo soma ngege Swahili lingana na lieli lyaletiro busoku naende na kiki aletire nyasaye chayo that we don't. Marriage is never honorable to all. People have gone out of marriage. They have left the sanctity. Utakaso na utakatifu wa ndoa umeharibika. Jamani, ndio haya tumekuja hapa kuhimizana ya kwamba what is the ideal goal of God unto marriage. Igo mwanga gosoma. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na malazi yawe safi. Igo gosikwa ebinyaruka mura ebimuramura abana mwachongororire kitukiye kabireye. Mungebe ngakige ntokerige korokwa. Nyoni nereye mogongi nyoria. Tarise tu. Ekonga. Ebimwana bane bimuraga biruba. Bana kubitene netie bitukiga. Ekoro kwa haleluya tu akarukire. Eri tu agasa aba mama bagasambire nemekebe. Mumanye tebulwa otie ntangani bantu bali abatangani ntunto iyo. Mama bale gosamba. Tukibona getene nego moiseke kabe getebulati igagutara para. Bona ebimura byabeira makorobo ngaki mwagaruke gendokeria ekonga bona kanyaroka gago kwane runomo muronge ekonga 10 batali banyasaye nkorara ni chikwaya chitera 10 bona munomo muroyo gaki oyo muyayiga bakibona bamura bane mwambera gaki makongo bosoku moko bachikonga puru piti housekeeping in the house of the Lord. Oh, serious. This one is very serious. Bono Abigail yone imbwatu moise kokor kwa Abigail. Ale tu momurore konga anko matabingo yo tako baisaba chokorubane. Tako baisaba chokorubane. Tigambe go ninta tuara ba chokoroli none. Kenta tuara ba chokoro kamaroje ngatinko bago segonda kwe. Igolera nyange ngatindi na ba chokoro. Manya konyora ngabono momuru chire introduction buone uja koira Abigail yone
Umintonga kibonongo kora Nyasaye na akule pi. Enyomo esikwe n'abantu abamura abaiseke. Utakwelina utagukira. Kira igo moiseko oyo. Oyo bono ukuna gukoine kaningo oyo bono. Ana yukuna gwes abamura barakini ngakimore. Abagaka abamura ngakibono nkubakora. Amaenenge guchinguru tigamba tabinje no mwali munde. Igo nkuba beke getie kemba tabingara mama kurumate bakaruguru mukubekera ini kurwali bakamoino. Ingi imba kolere gasi yokubaita inkubaita mama na ndo ndatali kubwata because I'm professionally trained bunankubaita. Kubaita kuruwo mutugo cyamagoro. Kubaita kuruwo mutugo cyamagoro. Ege kogara mwansinyire. Ongeli naye ndachakire. One of the first gifts God gave to man, even after the fall of man, is marriage. Again, take ya, egyan supi, Nyasaye, aruting atako romonto, no nyane kero, okogukwa mwanyabanto kwaba, nenyomo. Iga como selinga na agotigeire. Akamoe nyomo nengia. Ne sabato agasoka nabyo korwaso mugondo edeni liryo mugondo tigaru kurendwa ebintaye gubiberosoka nabira bimbirebi enyomo ne sabato. The divine principle should be recognized and beyond and be obeyed because marriage is a blessing. Enyomo ninki. It guards the purity and happiness of the race. Ige kurenda na kuegerera obosera nobo chanu wege saku the race. Ekere nyomere ndire buya. Olino nyaro mwana yomanale gwasaletti ogatuguta wesitani oyo ndo gatiga. Isitani oyondo gatiga notani oyondo gatiga abana baba orokoli none na wanyakindo jaga subati karibu nakagwanje tontunguli bunakagwanje tiga kona ago kaninga ago kobwatuka ago mistrust pi akobolinga imbirenga gosa kolete onyeke gekolete ke Nyomesikwe nabantu bonse. It provides man's social needs. Yani God created us to be social. Togo kwana, tuaseka. Naende akarutu kuna kwana na kana kanyaruka. This is a female and I'm a female. As we talk and chat, we can't socially reach one another. Lakini tongego kwana no lina. Omwana oyo noyo engencho nere nyasa tutunge tengencho gete ereime yani okuigubu ya when you are interacting with the opposite sex of your kind socially you feel the needs ime okuigubu ya tikane mekone yenga LGBT musacha no musacha nani sense montange mumuromo ga ole LGBT ole gay igon komoraru abuna kende gyonse eno mubero makende eno mwengende lakini ngwe korero ngogo kolitata o montange rokia kanyaruka kam gago kora recipients ngai go bono they are meeting their social needs nga mutual understandings inga those are costless social relationships. We ingo kwana bunanya saga netia kwana rero ayo mosachulia otugeta abakungu esengima iwa abagaka nainu monkora mababura kamongita buyamole ninchengiko enyomesi kunaki mongino yomo
igaro muburaka mugako yomo mulisia igako genda gutuka mugondo gusimeka amato yamanyabwari mambi abantu bakobulika mulisia ngakyuka ari gusimeka amanyabwari na baskaria ngaya baskaria ganda angeli nganinde noko bakokuya ekaranko simeka amanyabwari akabako kwa mulisia tinkiata ari gusimekera bwoye toya Alicia Alisimbu yamole gakia balisi baminto ngaiwa nongeli agenda. It elevates the physical and the intellectual moral nature. Yani oko igubu ya. In marriage, when you are married as a man, you feel nice. You are in go address a meeting. When you are speaking like a preacher, when he preaches, he feels nice because he came from somewhere. Because he has somebody who backs him up. Because you are done. And many more. He who gave Adam and Eve and helpmate. He who gave Adam and helpmate Eve also did perform the first miracle in the festival of Cana. Hallelujah. Orinya Saulia, who was in the Garden of Eden, who instituted the first marriage, who celebrated the first marriage, the first miracle he went to was in the Cana of Galilee. Hallelujah. Iwa. Jesus in the wedding of Cana tells us these words. John 2 verse 1 to 12. Nsomera ngomangana alichitake kaiga chidaka chia nenkoera chiri nisimalizie wengine. Soma kwa haraka fungu la kwanza mpaka la 12. Then I'll give the summary of that. Imbatebi ngenyu omonenya nsu kamuranche yirinde asamaskani abasachaba mwakole ile nyome gosoli. Maendeli tukulia gatatu ya renge nyangi agukana ya Galili. Ilikuwa ni siku ya 3 kule Kana ya Galili. Nangina Yesu no arenge. Na mamake Yesu alikuwa pale. Yesu nere kwenye urangeliwe amona baba ya senyangi. Na Yesu aliitwa katika ile harusi. Wike divai gachikuba beremera. Alipofika pale divai nayo ikaisha. Nina Yesu akamotebia tibari ne divai. Na mama yake Yesu akamjulisha Yesu ya kwamba divai imeisha. Yesu akamotebia. Yesu akamwambia mamake. Omongina. Mama ayo mokungu. Inki nche ndenaye. Ini nini mimi nawe? Ensa ya neteraika. Akasema saa yake haijafika. Inagatebia masomba. But the mother didn't even want to mind what Jesus spoke. He didn't wait the response of Jesus, but he said, chochote atakachowaagiza mulifanye. Kulikuwepo na mitungi 6. Yes. Zilizokuwa za maji ya kudawadha miguu. Jinsi ilivyokuwa desturi za Kiyahudi. Yesu akabatebia. Yesu akawaambia, basi najazeni hizo mitungi. Walipozijaza mpaka juu, akawaambia basi teka na mpelekee mkuu wa harusi. Wakampelekea. Yule mkuu wa harusi alipo onja tu, hakujua imetoka wapi. Wale ambao walioteka maji walijua. Yule mkuu wa harusi akamuita bwana harusi. Akamuuliza, kila mtu anaanza na divai tamu, na wanapokunywa zaidi analeta tu hiyo ya kawaida. Kwa nini umekuwa umeweka divai tamu mpaka sai? Hallelujah.
Jesus was invited the third day in the Cana of Galilee. The festival of a marriage. Yesu gago chali tukolia gatatu. Ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, wao kinywaji speciali, hasa kama sisi tunapenda soda. Kitambo kidogo in the African community, ama Kisi community, amarua chinyangi chiakale igo chiare koreterwa marua mangano. Ake chirongoli chigacha chigasoa rongoli yoboli yekoba chinsiongo iga abantu ko bachiromoyega ebisanda abantu bakonywera. That is how it was. Alikana ya Galili, desturi ilikuwa ni juice ya msabibu, the divine iliyokuwa iko tamu, the one that has not fermented. Abantu manyetemba manyeti bono tigamba tebirero bali montegerera tesiko mogocha mwateba nga Yesu na aliete divine bono nonda anko batebya ama food scientist. The same raw materials that makes good juices that have not fermented is the same. You can make a very nice juice you drink, but if you leave it to ferment, it is an alcohol, and a great alcohol. I remember I did my project in college making lager beer. I used the local things we see. That is what I made. And it is in the first process, it is sweet before it ferments. As you live, esukari is an aider of fermentation. It's one of the ingredients we use in making beer. So sugar can turn to be something bad. So unapoongea juu ya divai, this is in purely musabibu, juice ya musabibu ambayo ni raibina, sweet. But when you leave it, ikiendelea kuchacha na kukaa, it becomes beer, and a serious one. Those strong spirits, it becomes red wine. Red wine. So ukiweka tu hivi na ukiangalia katika ile chupa, itakuonyesha iliyotengeneza the red wine is what? Ni misabibu. Red wine inatengenezwa kutokana na misabibu. So it is the process. Italiara inariko batebiga. Kinywaji halisi kama soda kilichokuwa kitamu wakati wa harusi licho hicho. And in the olden Jews community, it was taking 21 days festival, 7 days concurrence, to the 7th, to the 14th, to the 21st, depending how somebody makes it. Hii ndio sijui ilikuwa ikwe ya siku ngapi. Lakini wakasema divai kaisha kabla ya muda. Na hiyo ndio siku Yesu alikuwa ameingia. Nashukuru Mungu. Even though the wine is over, the master of the banquet is present. Hallelujah. Nonye divai ya elire. Nonye toliko kuningwa nje tumongina. The master of the banquet is what? Yesu gago tebaiga. Ngina Yesu gago tebaiga. The first thing is that invite Jesus into your marriage or into your family. One who comes inside will identify the missing need. Hallelujah. Utakapo mkaribisha Yesu, atagundua ya kwamba divai imefanya nini? Imeisha. Kobana Yesa senyomba mogo komonge, mogo komonge, mogo komonge. The Shunammite woman, when he welcomed the man of God, Elisha, he identified they had no child. It was such a mura. Invite the master of the banquet. Hallelujah. 2 Kings 4:8.
Number 2, do what he says. Kora lindelionsi akobachika. Bonoko, everybody who enters in marriage, we enter into marriage like empty jars. Igotogo soenyo mototali nobo manyi. Siku ile ya harusi, kama Mungu aliwajalia kabisa, you were naive to one another till the marriage date. During the first night of marriage, you are so naive, you are so nervous to one another. Ukobolinga kiwosego chakoba na kule, na kiwosengo chakoba, na kiwosego. Invite Jesus and do what he says. Ogo chikana kwokwo. Men and husbands, what he says, he can tell the man, men, love your wives as you love yourself, when he comes in. Hallelujah. Ephesians chapter 5. He will say to women, you women, submit to your husbands. How can a young man be true, be pure and true? Psalms 119 and 19. He will say to the children, children, obey your parents. Jesus will tell you, fill in the empty jars. So you will know how to fill the empty jars. And then he will say, supply the sweet wine, the fruit that Christ will give. Nabai amatunda go soka kurua seli nkwa na mangana yankolere. If your marriage has been in pain and in sorrow, upon your Jesus is invite Jesus to bring a solution. Onyenyu omoyao yabeira sobororo na semechando murangeli Yesu. Mwambie Yesu sumbuko lako. Men set the first wine that tastes sweet, and afterwards they bring frustration. Ama ene tigamba tebi aba muliga iga muikaransete aba sikungu mora mombere witnesses mwatebe tigwa mangana maya ekero mwaruse tigunjera obolimo gosaba maene buyamole kibona bakungu mo nkereriga mwatebe tigwa mangana maya ekagera mukarunjera ogatebu ekero ngukoinyora tinkurabira okaigubona obwanchire ekero umuntu akuinyure gentekebe bantu baitu na inu mwasome bintebi ekero umuntu akuinyure gentekebe igako igubo begose gako igubuya ngekero ngukuinyura tindi korara oinyure gentekebe gotege gokoura chitoro bono kereta lero bono taiyo nyumba igako genda because you came onyure gokoinyura gwoka baba ta korara bono na chatene na bono gakie mwangaine tu numo gacha mbaringa balikire tu amaruba leta nga when I remember you I don't eat food is not in the throat. That is how you came obolimo bosa Elia kabere. That which started with great pleasure and fascinating the senses, it goes senseless. Yani iko bwacha getebuya na muzizimuko lakini with the time with the bayat yani bokaera wakendire okona kobuli nkigia nkonete nkikia nduseti seito nkigose kiandetete. Who turns bad things into good things is here today. That which began with the songs ends with weariness and disgust. That is how human beings do. Igavin to bigota ndera tu amanyor omuntu twali koligia ndera tu amanyor moiseke twali koligia ndera tu amanyor igobon nili tukolia nyangi lero namagako abantu bagoita City, aikuara isi
telele abantu tukutenga. But it ends with weariness. Okwo no koena na kwa mwanya bantu. Ivuono erekia korwa. Each new gift increases in capacity to the receiver and he appreciates. Jesus, each day, he gives good gifts. Akwena nebiya erataligo chakerebi ebive achakere again. Jesus, the one in yesterday, is the one today and forevermore. Hallelujah. Elitu agatalinga Yesu ye yule jana leo na milele kweli. Ye yule jana leo. Jesus, the one who was yesterday, is constant. He doesn't change. May God bless you. Nga yumulisi ongeli oro chiche. Usabe nga Nyasaye toirani asobo sera. Tomanye nkinyasa utagete. No mongino yomonga yule. I want one lady to come. To sabe regente kabono monena chiko to Emmanuel. Wono totale ne mongina minyoko nde bwenzi kuruo mukutano. I want you to come for restoration of the glory of God. One lady. Mongina ta yande nsabu na yobege tekere bya bwo mukutano to igwetioje. Okay. Ongeli ndoche bange na mbalia. Baba ye no mongina. Ya natake to mongina baba. Inchwa yerende na yo sabera abaiseke inchwa ye baba. Don't get disappointed. Come. Na yantake to chaka kusaba inchwa no bwangu. May the name of Jesus praised. The Holy Spirit coming from and all the time of our Lord. Bless the girls and bless the man of my Lord. Oh Lord, give us authority, power unto us. Oh Lord, praise the name of Jesus, power and the Holy Spirit. Amen. Amen. Omotongi tate Nyasaye ore igoro twanyare ko bato kweresa no mwalimu orenga asobosi bwaito igoro yo okorenda nako twakorangera Nyasaye oito nyare ko bagotobekera buya obi implement buya Nyasaye asabirengera biito nandu nyare ko batokogenderera komenyera amang'ana aya tonyara ko batokoigwa sama tobusaigo turene nando tokonyo turano moiko omochenu kubwa mono Nyasaye itaka twachakire crusade yeigana amang'ana maya naenda agenderera boiga yakogera twaene keriguna ayogo chaka na maya nande boniga na mayo bwate nande wikakare na kare na mayo bwate Yesu ayegoro muya kubwa bonse ekoronde taiyo obwate amang'ana ari ekerenge ekemokera chinga kindu na Nyasaye twabere ibe bieito otwabere Nyasaye oito none family jita stwatere tiko chibeka buya bono to koboro nyako bagogotere sto naende Nyasaye oito kuna abana baito bakonye konya bagaka konya bang'ina elindo bosera bwabo nyarako babokororeka asi family nekero chi family chabere bwe Nyasaye ko na chikanisa chinke chikanisa chao ekiragendera buya n'obosero buya Nyasaye bono twarange chingu chiria tari abo no gendera ko bamona intu otwagate aseretera Yesu Kristo oromo walio ito tato mwana moikomo chenu twachira sobosi bwa naende maragoba ya bono twakoire bakoneske yakogere gwatutongete bune chami naende gwatoro kiri korwa mafunzo achageteri tukoria igoro ogatorokia buna tobwenerete komenya buna chinka mbiamo na asengencho twarorire ng'a ekego gwatoete nenyomo eye bwenerete korendu na gosikwa asaba babere baumeranire naende babwatanire kobe mubere oyomo mbiamo na asengencho yomokwani naende eng'ana eyekere gocha ase tore na intu buna abategereri tiga toire ng'a nigere yabene gocha ase tore egera ari togotebi tonyare koba tokoyakorera nari toraigeke echami yaito enyare koba ase oboroso oboikeranu
bono ekero twakumbire ebioge biaito ntoraiga chisambuli isato chia abanto ntoro abagaka abo bakorokwa abasacha ntororora abang'ina abo bakorokwa abakungu n'abana mbararora abaiseke n'abamura abo babeire buna ebiewa bikorwa ase ritunda rienyomo tata ekero twachira ase ore ntomaete ng'a birechani gakoreta amatemo ao ase abana bao naende gatio chakera ase ensemo eye enyomo nenka abwo ase kwabegete oboroso bwa echiamate chiao bono ekero tokwegera amang'ana aya nigo tobwenerete komanya ng'a aya naye omochaki bwa enyomo naende ekero kwayechagete tobe tokonyesikana gari gwatobekerete ng'a oyo okumbire ebioge biaye nase enchera ya obosoku ng'a tonyare koba togosika chinyomo tonyare togokinia abana baito buya ario nonya na ekanisa yaye rakine ne amate yaye korokwa abakristo banyare korokia bono emeroberi ere aba ase ekurusedi eye nanyetigira ase amagoko ao gwancha kwao gokoreke naende otorendere chinyomo na echiamate chiaito abana baito tobarendere ekogera bairiru naende ekogibakari ebinyugwa bigosaria chiamate chiaito egere ekero kwabarwanereire birecha tabaira buna abangete kobaira naintu buna abaibori oto esiko yabene korukia ase oyomo gochia ase oyonde egere obosera bori gwatebete ng'a ekero twabwatanire tobe omobere oyo omo obwanchani bororekane bogendere korekana rituko ase rituko seseni kero oyomo otegereire amang'ana aya naye agochi kobwatia nase erieta riya ria kristo omobori aito nasabire amen. Mtakatifu, mtakatifu Mungu na Baba yetu, tumefika tamati ya siku ya leo kwa ajili ya kipindi ya Hekaya ya Familia. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jizidi kutufundisha kama watoto wachanga, tuweze kuelewa na kufahamu mausia yako katika maisha yetu. Kila mmoja wetu utubariki zawia na mapenzi yako. Wanenaji wako watakao kuwa wanaingia Get the point. Take a step forward.